khawh nakhnga ding caah, sual kan tei khawh nakhnga ding caah zeidah na tuah hau tiah cun a hnah thlap loin a ci kha phiat a hau. Cucaah cun tahchunhnak ah mipa pakhat nih patung pakhat nih Ṭangdang pom sualnak a tuah i nu he an sual khi a tlai a si. Nupa sualnak a tuah hlan ah hin sual duhnak ci kha sang tuk simanking a rak ngei cang. Simanking a suainak kha thla tampi kum tampi a si hnu ah a tlai a tlaimi khi si. Mah cun nu i a tlumi pakhat kha nan kan hmuh sual a si siah cun a tak i ka tluk khi 2000 a si siah cun ka lung chung i nu i ka rak tluknak kha ah sorry 2005 a si siah cun nu kai rak duhnak kha khoika hrawng ah ai rak thawk cang lai 2000 hrawng a rak si cang. 2000 hrawng i ci ka duhmi kha a khauh khawh nakhnga ding cah ti ka theih, ka angki in ti ka theih, laksawng peknak in ti ka theih, satal thohnak in ti ka theih, a chingkawng hek ka pawl piaral in saherhnak in ti ka theih lengmang i kum nga ka conghhlamh tikah zeidah tlai? A tuahnak taktak kha tlai. A hung tlai taktak tikah zeidah chuahpi? Thihnak le a dam kho ti lomi hmate chuak a si. Cucaah cun an pahnih tete hin a sual veve mi ai khat mi an si. A hram le a dong, a ci le a tlai tin kan ṭhen lai. Zeizong vialte sualnak a chuahnak a hram cu kan lungchung kha si. Sinain cu sual duhnak kan ngeih le cangka tein san kan tlaih lo caah kan sual kho colh lo. San kan tlaih lo tuk caah kan mui a saṭal lo tuk, kan lau lo tuk caah kan duhmi kha phak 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 kan ti kho lo. Solomon bantuk khan rak i dawh in ṭhawng u law amah nakin deuh nupi tam deuh kan ngeih lai cang. Hi zeidah ka chim duhmi si tiah cun kan lungchung sualnak hi a tak i kan tuahmi i a hram a ci a si ti kha a tawinak in chim ka duh. Amah belte na lungchung in sual duhnak na ngeih tikah thlarau ṭhawnnak in na tei a si siah cun misual cu na si ko nain Bawipa nih an vun ngaihthiam lai hmape na ngei lai lo. Sinain na lungchung i sual duhnak ci a khomi te kha leng vawlei cung i a par hlan in na lam i na tei lo i a tlai a tlai cang hnu ahcun nai ngaichih Pathian sinah thla na cam zongah Bawipa nih an ngaihthiam ko lai nain a hmape a dam kho ti lai lo. Nu i na tluk cang hnu ahcun innchung khorkhar kong lawng phung na chim kho ti lai lo. Evangelist na si na revival nai ṭhan ṭhan zongah na rak tluknak area kong kha lungmuah chim ngah ti lo na thih tiang an zaat lai. Ka cal i hmape hi ka thih tiang a lo lai lo bantukin a pawṭi nih ka tuahmi sual tluknak hi kan thih tiang a lo lo. Na thih tiang cu chim ruangah na kong chan tampi tiang a lo lai lo. David siangpahrang pa hi a ṭhatnak kong chim ding tam tuk um nain David siangpahrang pa kong kan chim tikah a ṭhatnak nak zei kong dah kan chim deuh? Mi nupi a chuhnak kong lo ti atu tiang chim si. A hmape lo pau ve. Mah ca cun sual hi piangthar hlan tu ah hin a rak poi tuk lo. Piangthar nu le bang ahcun rak ti phun rak si lo. Na lung a leng tuk lai ti duh hlah. Khi an nuam lai, an thi lai lo ti duh hlah. Caan tawi te chung cu an thei lai lo nain da ne ne cha in paw me a paw tikah khan a fawi lo. Diori bantuk sinong ruh vialte hi a khi a mer dih. Thing a za khi tu cu pei David siangpahrang pa nih ti kha mi nupi ka ihpi nak sualnak nih ka ruh vialte hi a ka khiah ti a ti. Ho nih an khiah tung lo David siangpahrang pa cu. Sinain a sualnak kong a ruah ṭhan tikah khan pasal bik a celh a celh lo cemmi cu mi nupi a chuh i an pa hna nawk i a pawng a citmi sualnak a ruah fate hi ruh khi a tluk khan a feeling a nuam i sualnak hi rak ti ding si lo. Na taksa bak nih a theih lai, hringhrin der in na der lai. Rawl zong na ei kho lai lo, na kaa zong lung a thaw lai lo. Sinain piang piang pian thar lo lio tu ahcun sual hi ai kaih pah ko. Pian thar cang hnu le bang ahcun a ti lak ti ding si lo. Hi kha lungchung sual le a tak sual kong vun chim ka duhmi a si. Hi a tak i kan sual a si siah cun a hmate a lo duh ti lo. Na lungchung in na sual si ahcun na lungchung cun na sual ko zongah Bawipa ka ngaithiam na ti ahcun a tlau ho zong nih kan in thei lo hmate zong a ngei lo sinah a tak in na tuah sual ahcun na tuah hlan kha na ngai tuk lai. Pastor pa pakhat patung nam si midai si ko nain minung hi chan chan khat ah hin Aa chiat caan tete hi a um a um tawn. Minun study ka tuah tikah hin boruak khi chan pakhat lai pakhat ah hin rak hnik lio caan, derthawm lio caan te hi a um i cu a derthawm lio ve caan te cun zeidah tuah ti cun pastor sinah nungak a ngei ve cu. Nungak a vung ngei ve i na an nungak nih kha cu khi yuyu te lenglang he hei chawnh biak sawsawh tiang khi si. Khi zapi ca vai na cun a poi tuk lomi khi si hnga. Dallas hrawnghrang tlang hna cun punghman um khi si hnga. Lenglang kam cu ka ti tiah cun anmah nih an ka chimhmi si caah si. An duh si le an theih si an theih te ko lai ka. Dallas nih tette an khanmi cu ei uchung mei mu Dallas ah cun kan nupi le hi company rian kan hal hin cu buai pakhat pi cu hi kan i kulh hna i phone cu kan tuah hna i pakhat he i capo bia zong le bia za khat i capo a zei ti zong nih kan nupi le pin ve nawk ṭha lo i nupi dawh deuh a ngei mi ko cu Dallas ah rat pi ngam an si lo te siachan ka ti bia si ai dawh theng lo mi tu nih Dallas ah ngam deuh ding si. Hi cu pastor pa cu a nungak ngei kha hung than dih tikah ai ngaichih tuk i zei ti ti cun ka bu ah hi delete tuah ka duh ee ti. Delete tuah khawh selaw, delete tuah khawh selaw computer i delete khan a vun khauh si ahcun zei a lo bantuk khan kan tuahmi sualnak hi delete rak tuah khawh selaw ṭha tuk hnga delete tuah hnga. Mete hi na pianthar hnu ah i ralrin biapi taktak mi si.